der heute noch mal Pour la deuxième fois zum successive, zweiten Mal wieder il va présenter encore des esquisses. gibt da noch mal Entschuldigung. Cette fois-ci parce qu'ils sont en déplacement, Dieses Mal, weil sie nämlich nicht vor Ort sind, déplacement familial en France. weil sie nämlich ein familiäres Treffen haben in Frankreich. Que Dieu soit avec eux, Möge der Herr mit ihnen qu'il les sein, protège. möge er sie beschützen. Donc j'étais obligé Also war ich verpflichtet, de prendre encore sa place. nochmal seinen Platz Et pour einzunehmen. cela, Und le deswegen, 9e point der 9. Punkt dans notre grand thème, in unserem großen Thema, Jacob, Jakob, et le premier sous-thème, und der erste Untertitel, des nations et deux peuples. 2 Nationen und 2 Völker. L'histoire est dans le livre de Genèse Die Geschichte befindet sich im Genesis 25, oder 19 1. Mose à 34 et non 31. 25, 19 bis 31, Non, non, 34 et non 31. Il y a Also, une erreur dans la fiche. 34, nicht Voilà. 31, genau. Voilà. Alors, le tableau d'enseignement. Und nochmal die Tafel der Dans ce Belehrung. tableau, comme vous voyez, Auf dieser notre Tafel, so wie premier wir point sehen, qu'on a développé, c'était das erste Mal, als wir angefangen haben, les liens héréditaires. waren die Bänder, die sich vererben. Et ensuite, nous avons parlé du combat de la destinée. Dann haben wir über den Kampf des Schicksals gesprochen. On a aussi parlé de deux nations et deux peuples. Dann haben wir über die 2 Nationen und 2, On a parlé de Völker deux gesprochen. jumeaux mystérieux. dann haben wir über die 2 Zwillings On a parlé gesprochen. de l'influence de la destinée. Dann haben wir über den Einfluss des Schicksals gesprochen. On a parlé aussi des raisons de l'affection Dann haben wir über die Gründe von der Affektion gesprochen, que j'avais corrigé. die ich nochmal verbessert hatte. Je devais écrire les raisons de l'amour Ich hätte sprechen sollen über der Grund der parce Liebe. que l'affection c'est une autre facette dans l'amour. Denn die Zuneigung ist ein anderes Wort für J'ai bien Liebe. expliqué ça. Nous Das avons habe ich nochmal gut l'amour erklärt. de l'affection, Wir haben die Nous Liebe avons- und der Zuneigung, l'amour qu'on appelle la charité. aber wir haben auch die Liebe, die man Nächstenliebe nennt. Voilà, l'allemand j'aime Deutsch. Ich liebe Deutsch. C'est qu'en français dit la charité, Deutsch Denn wenn die dit Bibel sagt Charité, sagt Deutsch die Nächstenliebe. c'est libre, l'amour du prochain. Die voyez? Liebe des Nächsten. C'est différent. Es Donc ist ein l'amour est Unterschied. vaste. Also die Alors Liebe Dieu ist nous a aidés qu'on a sehr, ouvert ça. sehr flächig, also sehr groß. L'amour que tu dois donner à Die Liebe, à quelqu'un d'autre Die du jemand dehors, anderen geben inconnu, sollst, der unbekannt für dich ist. ou même à un frère que vous ne vous connaissez pas Oder encore bien à einem l'église, Bruder, den du nicht so gut in der c'est Kirche kennst, différent ist unterschiedlich de l'amour qu'on appelle affection. als die Liebe, die man Parce que Zuneigung l'affection, nennt. c'est un amour qui est bâti par des relations amicales et intimes. Denn die Zuneigung besteht oder hat man, wenn man eine Bindung, eine Beziehung zu einer anderen Person Or, hat. la charité ne demande pas tout ça. Aber die Nächstenliebe verlangt dies alles gar J'ai nicht. donné l'exemple le vendredi. Ich habe ein Beispiel gegeben am Freitag. Je sortais de ma maison à peine, Ich quelque kam part. aus dem Haus heraus und ein paar Schritte vor mir Un homme qui était sur sa bicyclette war ein Mann auf seinem Fahrrad est tombé sous mes yeux. und er ist vor meinen Augen Un blanc, runtergefallen. un Ein Allemand, Weißer, costaud, ein Hellhäutiger, ein a Deutscher. perdu le contrôle. Er hat die Kontrolle Donc, über comme un sein Fahrrad malaise l'a verloren. fait devant mes yeux. Le Also tomber. es ist, ob er das Bewusstsein verloren hätte und vor mir hingefallen ist mit seinem À Fahrrad. peine il respirait Und während er am Atmen war, bizarrement comme s'il er avait hatte perdu einen connaissance. sehr seltsamen Atemzug gehabt. Je suis venu les Und soutenir. ich bin gekommen und habe Il y a ihn une femme blanche unterstützt. qui est aussi venue. Und eine andere Frau On ist était deux gekommen und personnes. wir waren On 2 lui posait des Personen questions. und Est-ce wir que haben ça ihn va? Tout gefragt, ça. hallo, geht's dir gut, was ist los? Jusqu'à ce qu'il est revenu. Bis er wieder zu sich On kam l'a relevé, on l'a und wir haben ihn fait aufgeholfen asseoir. Et und la haben ihn femme là hingesetzt. avait déjà appelé Und die Frau l'ambulance. hatte schon den Krankenwagen angerufen Et l'homme a commencé à bien s'exprimer. und der Mann fing an, sich zu Pendant que la erklären, femme parlait avec Während l'ambulance, die Frau mit dem quoi, Krankenwagen sprach. voilà. Ces gens-là du secours l'ont dit, donnez-nous alors le messieurs s'il parle. Hat der Rettungsdienst gesagt, könnt ihr uns bitte Alors den on a Mann donné le geben, falls téléphone. er, Ils lui ont posé des questions, dass er donc sprechen ils kann. se sont compris. Man hat ihnen Fragen Compris. gestellt und sie haben sich verstanden. Alors, mais Aber vous savez, les Blancs ils sont bien ihr organisés. wisst aber, die Europäer sind sehr gut organisiert. Malgré qu'il s'est bien exprimé, on pouvait les laisser. Auch On a dit non, non, obwohl es attends ihnen là, so on arrive. ging, gut, besser ging, haben sie gesagt, nein, wartet auf uns, wir kommen.
Et l'ambulance est venue. Und der Krankenwagen ist gekommen. On l'a donné les premiers secours et Und tout man ça. hat ihnen erste Hilfe geleistet. Après, on l'a libéré. Und dann haben sie ihn gehen lassen. Vous voyez? Seht J'ai ihr? dit le vendredi, Ich habe am cet Freitag homme, c'est pour la gesagt, première fois que je l'ai es vu. ist das erste Je Mal, l'ai dass ich ihn vu. gesehen habe. Quand je suis parti, il m'a dit beaucoup de merci. Als ich gegangen bin, hat er sich sehr viel Même la bedankt. femme là qui avait appelé m'a présenté des Selbst merci. die J'ai Frau, compris die parce que angerufen hat, j'ai hat aidé gesagt, danke. son frère Ich habe blanc, es verstanden, moi le noir. weil ich ihren Donc il hellhäutigen n'avait Bruder pas, geholfen habe, il obwohl ich n'était pas dunkelhäutig obligé de bin. me dire merci parce que c'était Sie pas elle. musste Mais sich gar nicht bei mir bedanken. sa race l'a poussé de me dire Aber merci parce ihre que un Art, noir ihre a été mon Rasse hat frère blanc. sie dazu gebracht, sich bei mir zu bedanken, weil ich dunkelhäutig bin. Vous voyez ça? Seht ihr das? Je l'ai vu pour la première fois. Ich habe es zum ersten Mal J'ai gesehen. manifesté l'amour. Ich habe die Liebe Je suis parti, manifestiert. c'est Ich fini. bin gegangen und das Je ne le war's. chercherai pas. Lui aussi Ich ne werde me sie nie wieder cherchera pas. suchen. Er wird mich auch nicht C'est fini. suchen. C'est ça ce qu'on appelle la charité. Das nennt man Nächstenliebe. Ça n'a rien à voir Hat nichts zu avec tun, l'affection. Parce que l'affection der va te Zuneigung. demander de rester collé avec la denn die personne. Zuneigung wird dazu führen, dass du mit Changer dieser les Person contacts, bleibt, de- dass ihr Kontakt d'approfondir ausbaut, votre dass relation. ihr eure Beziehung tiefgründiger aufbaut. Alors, cet amour-là est très dangereux. Und diese Liebe ist sehr gefährlich. Il faut savoir quelle personne mérite ton affection. Du musst schauen, welche Person dein C'est pas tout le monde. Vertrauen Même ici à braucht l'église. oder wert Aime ist. tout le monde dans l'amour Liebe jeden agapé. in der qu'on Gemeinde appelle mit der Liebe L'amour, des Nächsten, next libre, l'amour du der prochain. Nächstenliebe, genau. Fais-le à tout le monde. Zeige es an Ne jedem, haïs personne. aber hasse niemanden. Mais ne donne pas l'affection à tout le Aber monde. gebe nicht jedem deine Il faut Zuneigung. connaître bien la Du personne musst et die Person demander sehr gut à Dieu kennen und si Gott fragen, je peux ob faire entrer cette personne dans mon intimité. kann ich diese Person in meine Intimität Parce que là, eintreten lassen, denn c'est très dort dangereux. ist es sehr On se connaît gefährlich. des visages, Wir mais kennen on ne uns se vom connaît pas Gesicht, de aber cœur. wir kennen unsere C'est comme ça que Herzen beaucoup nicht. de gens ont invité, ont So laissé viele entrer les Leute sorciers dans leur haben die intimité. Hexer in Et ihre après, vous Intimität commencez à gelassen. regretter, à dire, mais Und Seigneur, dann fangen sie an zu bereuen, aber pourquoi tu ne Herr, m'avais pas montré? Dieu wieso aussi te hast dit, du mir mais nicht pourquoi tu gezeigt? ne m'avais pas Aber Gott demandé fragt avant auch, de le warum faire? hast du mich denn nicht gefragt, bevor du es getan hast? Amen. Amen. Je l'ai vraiment expliqué, je pense que Das habe c'était un ich vendredi. wirklich erklärt. Das war an einem Freitag. Ce qui devait être prêché un dimanche, mais je pense que je l'ai fait Ich un glaube, das vendredi. sollte an einem Sonntag gepredigt worden sein, aber ich habe es an einem Freitag getan. Après, on a parlé des dômes. Dann haben wir über Edom gesprochen. Les dômes, je pense que c'était le dimanche passé. Edom war, glaube ich, letzte Woche Sonntag. Après, on a parlé des droits d'aînesse. C'était Dann le haben wir vendredi über passé. Das Erstgeborenenrecht gesprochen. C'était aussi extraordinaire. Das war auch sehr wunderbar. Je vais faire un petit rappel. Ich werde nochmal einen kleinen Widerruf machen. Aujourd'hui, nous allons parler de la Und négligence. heute sprechen wir über das Fach Nachlässigung. Alors, au lieu de Die prendre Vernachlässigung. versets 22 et 32, nous Anstatt- prenons à partir du verset 31. Es war Genèse Genesis 25, 31 à 32. 25, 30 bis 32. Allons-y. C'est déjà lancé? Schon Ok. gegeben. Je vais lire. Ich werde lesen. Jacob dit, Und Jakob sprach, vends-moi aujourd'hui ton droit d'aînesse. verkaufe mir heute dein Erstgeburtsrecht. Vendredi, j'ai dit, Am Freitag habe ich gesagt, pourquoi Jacob va demander le droit d'aînesse warum fragt d'Ésaü? Jakobus den Esau seinen Parce que le Erstgeburtsrecht? verset précédent Weil der nous vorherige montre Vers qu'Ésaü zeigt uns, dass Esau, est venu de la chasse, du travail, parce kam que aus Ésaü der était Jagd. encouragé. denn er war ein mutiger Mann, er kam aus Ésaü der Arbeit. travaillait Esau pendant que arbeitete, Jacob restait à la maison. während Jakobus zu Hause blieb, ein Hausmann war. Yaya Patricia, notre frère comprend? Versteht unser Bruder peu. ein bisschen? Tu peux aider, non? Tu peux Kannst du interpréter ihn petit à petit. unterstützen? Ein bisschen, Tu essayes. sie versucht es. Toi aussi, tu as les difficultés. Veux-tu qu'on donne, on mette un interprète à côté de lui? Qu'on envoie quelqu'un? Oui? Qui peut aller aider? Wer kann? Sila. Ah, voilà, Sila. Sila. Ah, on a voté Sila. Clamons le Seigneur Und pour la hat Sila sœur Sila. ausgesucht. Wir klatschen für unsere Schwester Sila. Va aider notre frère, sœur Sila. Helfe unserem Bruder bitte, Schwester. On va chercher par tout le moyen. La technologie a déjà évolué. Die Technologie ist ja schon fortgeschritten. Faites des recherches. J'avais acheté Macht mal bitte Recherchen. des écouteurs. Wir hatten ja J'avais Kopfhörer donné à Samuel, gesucht. mais Ich hatte jusqu'à sie aujourd'hui, ça Samuel fait quelques gegeben. mois, il ne m'a pas
oder seit einigen Monaten remis hat er ça. mir keinen Il y a un Rückruf système, gegeben. ces écouteurs-là, Es gibt ein et System, là, vous pouvez les connecter avec ton portable. dass du die mit deinem Handy Comme je verknüpfen suis en train kannst. de prêcher, je connecte So ces écouteurs. während ich Toi, tu as gerade- l'écouteur. Quand je prêche, ça entre dans mon portable et toi, tu écoutes dans la langue qui est programmée. Si Also- c'est portugais, il y a plusieurs langues dans ça. Diese Kopfhörer sind dazu da, direkt zu J'ai donné übersetzen, ça wie ich à gerade am Samuel pour Sprechen bin. Ich programmer habe ça. das Je pense Samuel que cela l'a gegeben. compliqué aussi. Ich glaube, das hat ihn bestimmt verwirrt Faites und des recherches kompliziert. comme ça, Mach bitte Recherchen darüber. ça va nous aider. Das wird uns helfen. Le monde a évolué. Denn die Welt ist schon vorangeschritten. Amen. Amen. Alors, mes bien-aimés, Also, meine Geliebten. Esaü était courageux. Esau war ein Esaü mutiger était Mann. plus intelligent Esau war que sehr Jacob schlauer als Jakobus. dans le domaine Also im Bereich de des l'étude, je peux Handwerks. dire si c'était aujourd'hui. Also in der Wirtschaft oder in der Handlung. Mais Jacob Aber Jakobus était quelqu'un qui restait à la maison, war jemand, der gern zu Hause à côté blieb, de maman. in der Nähe seiner C'est ce Mutter. qui fait qu'il a profité Das führt dazu, dass er d'apprendre profitiert comment hat, cuisiner. dass er erlernt hat, wie Donc man Jacob kocht. pouvait bien cuisiner Das que heißt, Esaü, Jakobus parce qu'Esaü konnte n'avait gut pas le temps, il ne restait kochen. pas à la maison, il passait toujours Denn au Esau travail. hatte nicht die Gelegenheit, weil er immer auf der Jagd Alors war. un jour, Also eines Tages il est rentré du travail, il était kehrte er von der fatigué. Arbeit und war ermüdet. Il trouve son frère Und er sieht seinen Bruder, qui a préparé une sauce au roux. der eine rote Linsensuppe gekocht hatte. Alors, Also Esaü a demandé à Jacob fragte Esau de den lui donner à Jakobus, manger parce qu'il était affamé et fatigué. ihm was zu geben, weil er müde war und hungrig Voilà war. la réponse de Jacob. Und seht die Antwort Quelqu'un von te Jakob. demande à manger, toi tu lui dis, Jemand fragt dich nach non, Essen non, je ne und peux du pas te sagst, donner nö, gratuitement. nö, ich kann dir das nicht zu Ça kosten doit se geben. faire à l'échange de ton droit Du musst mir d'aînesse. das geben, Austausch mit deinem Erstgeburtsrecht. Amen. Amen. Pourquoi il demande ça? Warum fragt er nach dem Erstgeburtsrecht? C'est qu'il connaissait la valeur. Also er kannte nämlich den Wert. Il connaissait Er kannte la loi du droit d'aînesse. das Gesetz des J'ai dit le Erstgeburtenrechtes. vendredi, Ich habe am Freitag dans gesagt, l'Ancien Testament, im Alten Testament naître le premier als erstes dans la geboren zu famille sein, comme in homme, einer Familie als Mann, comme garçon qui est né le premier dans la als famille, erstgeborener Sohn, c'était une grâce, faveur de Dieu. war es eine Dans la Gnade, vie eine de Gunst cette Gottes personne. im Leben dieser Person. Pourquoi? Warum? Parce que les premiers nés dans la Weil- Bible, dans l'Ancien Testament, appartenaient à Dieu. Weil der erstgeborene Junge, der in der Familie geboren Même war, dans le gehörte troupeau, Gott. dans le champ, tout ce Selbst qui in der Herde, était le premier. alles was das Erste Tu war, pouvais gehörte Gott. cultiver ton champ. Première Du récolte. solltest deine Isaiah, Herde Isaiah, machen, alles was du tust, aber das allererste, was La du loi tust, de la gehört prémisse. Gott. Das ist das Gesetz des Et c'était comme Erstgeborenen. ça aussi Und so war es auch dans les gewesen familles. in den Familien. Le premier homme Der erste qui Sohn, naît dans la famille der gebärt in appartenait der à Dieu, c'est Familie, réservé. gehörte Gott. Er C'est wurde en für quelque Gott sorte comme le reserviert. pasteur de la Das famille. heißt, er ist der Pastor der Familie. Automatique. Si Automatisch. Dieu veut bénir la famille, Wenn Gott il Familie passera segnen par ce möchte, jeune homme, wird er durch diesen Jungen lui gehen, parler, kommen, zu ihm lui sprechen, donner ihm les geben, directives pour que Direktiven, la famille soit. damit die Familie gesegnet wird. Et Ésaü avait cette grâce Und Esau hatte diese parce qu'il Gnade, était né le premier. weil er der Erstgeborene war. Malgré que dans le plan de Dieu, c'était Jacob qui devait naître le premier. Obwohl in Gottes Plan Jakobus der Mais à Erstgeborene sein cause de sollte, lutte, le combat aber qui aufgrund était des Kampfes, dans le ventre de la mère, was im parce Mutterleib qu'ils der étaient Mutter des stattgefunden jumeaux, war, weil sie ja Zwillinge waren, alors Ésaü a gagné cette hatte bataille. Esau diesen Il Kampf est sorti gewonnen der Premier. und er ist als erstes Mais herausgekommen. Jacob, dans son édition, Aber Jakob in seiner Institution sûrement il parlait aussi avec sa maman. sprach er auch mit seiner Mutter. Jacob savait Jakob wusste, que c'est lui qui était choisi par Dieu. dass er von Gott auserwählt Mais worden war, le droit d'aînesse l'empêchait aber der Erstgeborenenrecht d'être officiellement présenté devant le Père comme le premier-né. konnte den Vater noch nicht offenbart werden. Alors, toute sa vie, Also das heißt, sein Il ganzes faisait quoi? Leben
il lang imaginait comment je peux faire pour denkte er récupérer nach, ce qui was kann m'appartient. ich tun, um das zurückzubekommen, was eigentlich mir gehört. C'était son souci de tous les Das jours. war seine Sorge des Bon, Tages. naza pe makasite. Ich bin auch nicht Naza stark. muta bolembo. Ich bin wirklich schwach Yaza, und ja, ja. schwächlich. Er ist der Ältere. Aleki nga na makasi. Er ist stärker als Bitumba kuta ich. libumu aganyanga Er deja. hat mich schon im Mutterleib besiegt. Soki na meki na mokilo. Wenn ich ihn jetzt so komme, dann wird er mich umbringen. Mais Denn er qu'est-ce ist que ein je dois Jäger. faire pour récupérer mon droit de naissance? Was kann ich tun, um mein Erstgeburtenrecht Je vais zurückzuerhalten? travailler ma faiblesse. Ich werde meine Schwäche stärken, Parce que je suis faible. weil ich schwach Ma bin. faiblesse a fait que je ne peux pas aller dehors. Meine Schwäche dazu führt, dass Travailler ich nach comme les draußen autres. gehen kann, auf der Heide Je arbeiten kann, reste wie die à la anderen maison. arbeiten. Bleibe ich Bon, zu je ne Hause. resterai pas en train de coucher, Okay, de ich regarder werde la nicht zu télé. Hause bleiben und schlafen oder Mais je vais Fernsehen chercher schauen, quelque aber chose ich werde etwas suchen, que les faibles font. was die Schwachen tun. Parce que Weil la femme est aussi de la race faible. die Frau auch zu der Art der Schwachen gehört. Donc ma maman Also meine Mutter est de mon équipe. ist auf meiner Seite. Donc je vais m'approcher de Das maman heißt, ich werde mich ihr nähern, pour voir comment elle travaille sa um faiblesse. zu sehen, wie sie ihre Schwäche Alors, ausarbeitet. il a découvert que maman, Also hat er herausgefunden, dass Mutter dans sa faiblesse, in ihrer Schwäche était spécialiste de la cuisine. eine Spezialistin in der C'est comme Küche ça war. qu'elle va profiter, va apprendre comment cuisiner. Also fing er an zu erlernen, Il ne er va pas Küche chercher ist. loin Er wird nicht weiter dans sa suchen. spécialité. In seiner En tant que cuisinier, Spezialität il dit, als c'est là. Koch, sagt er, dort J'attendrai Esaü werde un ich jour. auf Na Esau ukangeleka warten. wana. Eines Tages werde ich ihn dort bekommen. Et je dis le vendredi, Und ich sagte am Freitag, ne cherche pas loin. suche nicht weit. N'enviez pas ceux qui sont dans la vie des autres. Bewundere nicht das, was im Leben der anderen ist. Parce que souvent, Denn meistens nous envions des choses qui sont dans la vie des autres. beneiden wir das, was im Nous Leben der envions des anderen qualités, ist. des forces que Denn nous wir voyons, haben des intelligences qui sont dans la vie des autres. Intelligenzen, die im Leben der anderen sind. Mais cependant, Doch während dieser ce Zeit, que Dieu nous a donné là, was Gott uns gegeben cette hat, faiblesse-là, diese Schwäche, ce qui semble être inutile aux das, yeux was des gens, eigentlich unnötig tu peux erscheint, travailler seulement dans ça du là kannst darin arbeiten. et devenir utile dans ça là. Und du kannst nützlich Est-ce sein. que quelqu'un me Nur in dem. comprend? Versteht mich Il a jemand? travaillé seulement Er hat es auserarbeitet. parce que s'il fallait aller en guerre Denn wenn er in den ou au Krieg champ, gehen il ne sollte oder pouvait auf pas. dem Ce n'est Feld pas son gehen domaine. sollte, das ist nicht sein Il a Domain. travaillé la cuisine Er hat nämlich in der Küche gearbeitet und das et s'y perfektioniert. mit. Und es hat geklappt. Parce que ça ne demande pas des efforts d'aller faire Denn des es sucht nicht rauszugehen und kilobits. dass er noch Tu es à irgendwas la Gutes maison, macht. Du bist zu au tien, au pelisi Hause, moto, au du tien machst das nzungu na Feuer moto, mai an, etoki du machst pa, den au Topf und das baluli Wasser semoule. kocht und du machst einen schönen Grießbrei. Alléluia. Amen. C'est facilement à apprendre. Es ist einfach zu erlernen. Kukata litungulu, Du tomate, die pas, Zwiebeln quoi qui moi schneidest, épices, Tomate, ou ein bisschen assaisonner. Gewürz, ein bisschen Ukalingi Würzen tchalalala. und du machst tschalalalala. Alléluia. Amen. Ça c'est un Deutsch, hein? Das war auf Deutsch, ja. Comment un Deutsch? Eigentlich Chua, aber ich habe dir nachgemacht. Oh, dis comme un Deutsch là. Ah, acclamons le Seigneur. Est-ce que quelqu'un peut faire trop? Kann jemand tschalalalala machen? Ah, ça klingt gut. Comme une hôtesse. Das klingt wie eine Hôtesse de l'air. Hostesse. Amen. Amen. Alors, Also, Jacob a travaillé ce côté-là. Jakob hat diese Art Il ausgearbeitet. attendait, il dit, oh, Und er un hat jour, gesagt, na kozule eines kaka. Tages werde ich ihn Et dort Mkolane yaka tesalini. erhalten. Und der Tag, der nicht kommt, Eh, ist yeah. aufgetreten. Esaü, Esau, l'homme fort, der starke Mann, est venu, ist, s'est retrouvé dans les besoins. hat sich im Bedürfnis aufgefunden. Et il a demandé à son Und frère, er hat Hilfe gefragt an je seinen paie Bruder. de ton main. Darf ich ein bisschen? J'ai dit ça le dimanche. Ich habe das gesagt am Alors la Sonntag. réponse, Und die Antwort war, Jacob profite pour dire, und Jakobus profitiert On doit- um zu sagen, on ne va pas le faire gratuitement comme also ça. ich mache das nicht umsonst hier. Toi, tu as quelque chose de précieux que moi j'aimerais Du avoir. hast etwas, was ich gerne haben möchte. Comme toi, tu veux de moi, Weil du etwas von mir erhalten donne-moi ce möchtest, que toi tu as. gib mir Et das, moi, was je te du donne hast, und ich la gebe mienne. dir das, was ich habe. Amen. Amen. 32. 32. Ésaü répondit, voici, je m'en vais mourir. Siehe, ich gehe hin zum Sterben. À quoi me sert ce droit de naissance? Und wozu dient mir die
das Erstgeburtsrecht. C'est là où il y a notre problème aujourd'hui. Da liegt unser Problem heute. Dans sa réponse. In seiner Antwort. Je vous ai dit aujourd'hui, on parlera de la négligence. Ich habe euch gesagt, heute sprechen wir über die Ça, Vernachlässigung. c'est un langage de négligence. Das ist eine Sprache der Vernachlässigung. Quelque chose d'important, Etwas, was de sehr précieux, wichtig ist, was wertvoll ist, connu dans tout l'Ancien Testament. das bekannt ist im ganzen Alten Testament. Vendredi, j'ai dit, Ich habe am Freitag gesagt, Dieu n'a pas changé. Gott hat sich nicht verändert. Même aujourd'hui, Selbst heute, Dieu reste le Dieu Gott bleibt des Gott, prémices. der Gott des Ersten. C'est ainsi que tout à l'heure, nous allons prier pour tous les premiers-nés qui sont Deswegen ici. werden wir für alle Erstgeborenen beten, die hier sind. Maman, tu vas prier pour ton premier-né, ton Mutter, premier du willst fils. für dein ersten Kind beten. Cette loi, jusqu'aujourd'hui, ça Dieses compte. Gesetz herrscht immer Dieu noch bis est heute. toujours le Dieu des premiers-nés. Gott ist immer noch der Gott der Ça n'a pas Erstgeborenen. changé. Das hat sich nicht C'est verändert. quelque chose de très Es ist capital. etwas sehr Kapitales. Vous remarquerez que Ihr werdet bemerken, dass tous les premiers-nés de famille sont combattus. alle Erstgeborenen bekämpft S'ils ne werden. réussissent pas leur vie, Wenn sein Leben nicht vous gelingt, verrez, ils seront malheureux. werdet ihr wirklich traurig sein. Pourquoi? Parce que Warum? le diable sait. Weil der Teufel ganz genau Pour détruire weiß, cette famille, je diese dois Familie détruire zu l'étoile de zerstören, famille. Oh, muss l'étoile ich de den famille, Stern der Dieu Familie le zerstören. dépose dans Weil le Gott premier-né de la famille. nämlich diesen Stern auf die Erstgeborenen setzt. C'est biblique. Das ist biblisch. Quelque chose de très capital qu'il avait. Etwas, was sehr kapital ist, was er hatte. J'ai dit, Und ich Ou habe je vous gesagt, dis und aujourd'hui, ich sage euch heute, si Jacob wenn Jakob connaissait l'importance du droit de naissance, den Wert des il a Erstgeborenen travaillé hatte, toute sa vie pour en er avoir. hat sein ganzes Leben daran gearbeitet, um das Est-ce zu que Esaü ne erhalten. connaissait pas ça? Kannte das Esau denn nicht? Esaü avait Sag quitté mir das. le droit de naissance. Wusste Esau nicht den Wert vom Erstgeborenen D'ailleurs, nicht? sa réponse Wohl, montre clairement qu'il seine savait. Antwort war klar, Parce qu'il er dit, wusste, was voici, das ist. je Und er vais sagte, mourir. siehe, ich werde doch sterben. Il connaissait qu'il avait quelque chose de valeur, Er wusste, er hat was Wertvolles in sich, mais aber la négligence a fait en sorte die qu'il Vernachlässigung hat dazu geführt, voyait ça dans... dass er das so sah. azomona ngo na ndenge moko ya musika te. Er sah, dass es nicht so weit ging. Est-ce que vous me comprenez? Also versteht ihr mich? La négligence te fera voir ce d'important que tu as là comme si quelque chose de court. Die Vernachlässigung wird dich dazu führen, dass du etwas Wertvolles so kurzsichtig C'est pourquoi il va dire, voici, je vais mourir. siehst du? Deswegen sagte er, ich werde sterben. Wohin werde ich dann bitte schön damit hingehen? Donc ce droit de naissance c'est seulement Also dieses pendant ma vie. Or, ce Erstgeburtenrecht n'est ist pas nur dafür ça. mein Leben, aber das ist es nicht. C'est ça la négligence. Das ist La die négligence te Vernachlässigung. fera mépriser Die Vernachlässigung wird dazu La führen, sorte de valeur que dass du es Dieu nicht t'a donné. wertschätzt, was Gott dir gegeben hat. Tu méprises un Du don de Dieu vernachlässigst es, du kennst es nicht an, parce que tu es négligent. weil du es vernachlässigst. Tu regardes les choses qui sont dans la vie des autres. Du siehst, Mais c'est was que andere toi-même haben, tu aber pousses. das, was C'est que Dieu du t'a hast, donné. was Gott dir Tu le gegeben hat, négliges et tu vernachlässigst commences à du le und du mépriser. fängst darüber an, es zu verwerfen. Il dit, je n'ai aucun amour. N'est-ce pas? C'est ça que Du vous denkst dir, wohin gehe ich denn damit? Was soll ich damit? C'est comme ça que vous méprisez ce que vous So avez. vernachlässigt ihr es und somit gibt ihr es keinen Na Wert. okufa nanga na aucun amour. Ich werde Est-ce que na sterben. omema na Wohin gehe ich cimetière? damit? Werde ich damit dann begraben? Et tu crois que Dieu qui t'a donné ça Und du est denkst un wirklich, bête? dass Gott, der dir das gegeben hat, dumm ist. Nzambe aza zoba oyo apesa yo droit de Du naissance denkst wana. echt, dass Gott dumm ist, dass er dir das Est-ce que Dieu ne erste savait gegeben pas que hat? tu vas mourir? Wusste Gott nicht, dass du Dieu ne sterben savait pas wirst? que tous les premiers-nés mourront un jour. Wusste Gott nicht, dass alle Erstgeborenen Pourquoi eines il a Tages sterben? prêté son Warum attention, son hat er dir importance seine à la Aufmerksamkeit droit de gegeben? naissance? Wieso hat er dir denn das Erstgeburtenrecht gegeben überhaupt? Dieu trouve ça très important, Für Gott très ist das utile. sehr Mais wichtig. toi-même, Aber du tu le selber, négliges du et vernachlässigst tu le es und du méprises. verwirfst es. Tu es malheureux, Esaü. Du bist wirklich zu bemitleiden, Esau. Alléluia. Amen. Alors, Also,
j'ai écrit quelque chose pour vous. habe ich etwas für euch aufgeschrieben. Je peux continuer à parler comme ça sans lire, mais Ich könnte auch so weitermachen, ohne zu c'est lesen, toujours sage. aber es ist immer weise. Pas obligé, mais c'est sage. Es ist keine Pflicht, aber es ist weise aufzuschreiben. Parce que dans les secrets, dans ma prière, Dieu m'a donné des choses. Denn im Gebet hat Gott mir Maintenant, Geheimnisse là, sur offenbart. place, Dieu est en train de me donner Und aussi d'autres choses. während ich gerade predige, gibt Gott mir andere Sachen. Si je me laisse comme ça, Wenn ich je einfach vous so dirai les choses que je ausschweife, reçois ici werde ich vergessen, was ich empfangen habe. et je vais négliger ce que j'ai reçu dans la Und ich prière. werde vernachlässigen, was ich im Gebet erhalten habe. Pourquoi je reviens toujours dans ce que j'ai écrit. Deswegen komme ich immer wieder darauf zurück, was ich gelesen habe, geschrieben habe. Alors, j'ai dit ceci. Und ich sagte dies. La raison du mépris et de la négligence commence lorsque nous regardons et voyons la vie et croyons qu'elle est limitée là. Ok? La raison du mépris Der Grund der Verwerfung et de la négligence und des commence Verleugnen beginnt, lorsque nous regardons et wenn, voyons la vie et während wir das croyons Leben anschauen qu'elle und est limitée glauben, là. dass sie dort limitiert ist. Alors nous disons, Und wir sagen uns, comme Esaü, so wie Esau, voici, je m'en vais mourir. siehe, ich werde doch eh sterben, À was quoi werde ich damit tun? me sert telle et telle chose? Wozu dient es mir? Or, la vie n'est pas seulement ce que nous vivons maintenant. Doch das Leben ist nicht nur das, was wir aktuell leben. Il y a bien plus que ça. Es gibt mehr als das. Marc, Markus chapitre 10, 10, versets 29 à 39. 29 bis, Donne-moi ça. gebt mir bitte Markus. Regardez ce que la Bible nous montre. Seht, was die Bibel uns hier Parce sagt. que beaucoup de gens croient seulement, Denn viele Menschen denken immer comme nur, le monde dit, on ne vit qu'une seule fois. weil die Ok? Welt sagt, man lebt nur ein C'est ce que einziges Jacob Mal. et Esaü fait ici. Und das tut Esau Nous hier. vivons, laisse-moi vivre ma vie Lass mich doch mein Leben leben, parce que je vais mourir, c'est denn fini. ich werde eh bald sterben. Maintenant, on va écouter la Bible. Qu'est-ce que la Jetzt werden Bible wir sehen, was dit die par Bibel rapport à uns ça? sagt. Jésus répondit, Jesus antwortete und je sprach, vous le dis en vérité, wahrlich, ich sage euch, il n'est personne da ist niemand, qui, ayant quitté à cause de moi et à cause de la bonne nouvelle, sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, da ist niemand, der Haus oder Brüder oder Schwestern oder Vater oder Mutter oder Weib oder Kinder oder Äcker verlassen hat, um meinetz und um das Evangeliums willen. 30, 30. ne reçoivent au centuple présentement dans ce siècle-ci des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants et des terres avec des persécutions et dans les siècles à venir la vie éternelle. Der nicht hundertfältig empfange, jetzt in dieser Zeit Häuser und Brüder und Schwestern und Mütter und Kinder und Äcker mit Verfolgung und in dem kommenden Zeitalter ewiges Leben. Donc il y a un siècle à venir. Also es gibt ein Zeitalter, das ist Il y a un ewig. avenir après la mort. Es gibt ein Leben nach dem Tod. Il y a une vie qu'on appelle la vie éternelle. Es gibt ein Leben, was wir ewiges Leben nennen. Bien-aimé, cette vie n'est que temporaire. Meine Geliebten, dieses Leben ist Cette temporär. vie, c'est un begrenzt. don que Dieu nous a donné Dieses Leben ist eine Gnade, eine Gunst, die wir erhalten afin haben que von nous Gott, travaillions à partir de cette vie. damit wir in diesem Leben Nous arbeiten profitons dans können, cette vie profitieren können in diesem de Leben, semer des choses Dinge sehen que können, nous allons récolter dans le siècle à die venir. wir im ewigen Leben ernten werden. Hier, je l'ai dit à l'école, Gestern habe ich in der Schulung der Befreiung gesagt,
La Bible déclare, Die Bibel deklariert c'est und par la sagt, grâce que vous êtes sauvés. es ist durch die Gnade, Comme nous sommes là, nous errettet. sommes déjà sauvés denn weil wir schon au moyen errettet worden sind, de la foi en durch Jésus-Christ. den Glauben an Jesus Christus, On est sauvés. sind wir errettet. Donc si Jésus vient aujourd'hui, Deshalb heute Christus nous allons kommt, aller au ciel. werden wir im Himmelreich auftreten. Mais pourquoi Aber warum Dieu nous laisse encore vivre cela? lässt Gott uns noch hier auf der Erde verweilen? Normalement, ça devait être quand tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, c'est bon, ta vie finie là, Normalerweise müsste tu es vas au sein, wenn ciel. du den Herrn empfängst, dann müsstest du sterben und dann im Himmelreich auftreten. Mais depuis que tu as reçu Jésus Aber comme seitdem Seigneur et du Sauveur den dans ta Herrn vie, aufgenommen hast in dein Leben, tu als Herr continues und à Erlöser, vivre. lebst du immer noch et weiter. toi tu crois que c'est Und du normal, glaubst, es ist je peux normal, vivre ma vie, ich kann mein de Leben faire ce que leben, je ich veux kann comme tun, je was veux. ich möchte, wie ich möchte und wann ich möchte. Or, c'est un don de Dieu. Aber es C'est ist un die temps que Gnade Dieu t'a Gottes, laissé eine Zeit, die der Herr dir gegeben pour que hat, tu travailles, damit du pour arbeitest, que tu sèmes damit du des siehst, choses que tu vas récolter dans cette Dinge, vie-là die qu'on du appelle la im vie ewigen éternelle. Leben ernten kannst. Cet avenir, Diese Zukunft, siècle à venir, ça arrive. dieses kommende C'est la Zeitalter vérité, kommt. frère. Das ist die Wahrheit. C'est la vérité, sœur. Das ist die Wahrheit. C'est ce que Saül n'avait pas Das hatte dans sa conscience. Esau nicht Lui, in il seinem croyait que je vais mourir, c'est Er fini. dachte, sein Leben wird beendet und er Oh, il y stirbt. a un siècle à venir qui Aber es l'attendait. gibt noch ein anderes Zeitalter, was kommen wird. Ce droit d'aînesse Dieses Erstgeburt lui servait de travailler sur ça, diente ihm darüber, afin que darauf dans zu arbeiten, le siècle à venir, damit er im kommenden Zeitalter il puisse recevoir sa couronne. seine Krone erhalten kann. J'ai dit à l'école hier, Und ich sagte in der Schule gestern, dans la vie éternelle ou au ciel, im ewigen Leben oder im nous ne serons Himmelreich pas tous dans le même niveau. werden wir nicht alle im gleichen Niveau Même si aujourd'hui nous verweilen. tous nous partons au Aber ciel, wenn wir alle zusammen im Himmelreich eintreten, nous ne serons pas tous dans le même niveau. werden wir nicht alle im gleichen Niveau Regarde même sein. dans l'église, Siehe, selbst in der il y a un Kirche ordre. gibt es eine Il y a certains Ordnung. qui sont honorés là-bas, Es qui sind s'asseyent einige, die là-bas dans les geehrt sind, die fauteuils. dort sitzen auf den guten Stühlen. Vous croyez seulement que c'est l'orgueil, c'est les choses Denkt du ihr nur, monde? das ist nur der Stolz oder... Même au ciel, Denn selbst im c'est Himmel comme ça. ist genau La so. Bible dit les 12 apôtres vont s'asseoir Die sur les Bibel sagt, 12 trônes Die 12 Apostel sitzen auf 12 Thronen, pour juger Israël. um zu richten das Ils Volk étaient Israel. les hommes comme toi et Sie moi. waren Menschen so Batambola wie kina du und Yesu, ich. ndenge Sind yokotambola na gewandert Yesu mit lelo. Christus, genauso wie du mit Christus Mais wanderst. parce qu'ils ont bien Aber weil travaillé, sie gut à gearbeitet côté de haben, Jésus, ils ont neben respecté le Jesus, principe du die maître. haben die Le Prinzipien Seigneur a des dit, Meisters erlernt. vos places Deswegen sont sagt der Herr, réservées. eure Plätze sind 12 reserviert. trônes vous est 12 réservé. Throne sind euch reserviert Parce que, worden. écoutez-moi, Denn frère, hört mir gut zu, Bruder. dans la Jérusalem nouvelle, Im neuen Jerusalem ça sera un royaume. wird ein Königreich sein. Parce que Jésus sera le roi pendant 1000 ans. Denn Jesus wird der König sein, 1000 Et les Jahre. 12 apôtres, Und die les 12 12 trônes là, c'est comme les Apostel 12 ministres dans son werden wie die royaume. 12 Minister sein in seinem Königreich. S'il y a 12 ministres, Wenn es 12 Minister gibt, donc c'est qu'il y aura aussi des secrétaires. heißt es auch, es wird auch Sekretärinnen geben. S'il y aura des secrétaires, Es werden auch c'est Sekretärinnen qu'il y aura aussi des putzfrauen. Also wird es auch Putzfrauen Tu veux geben. être putzfrau, Du willst tu es au ciel, Putzfrau mais werden, du bist im Himmel, aber du bist die Putzfrau. malgré il n'y aura pas les saletés au Auch wenn ciel, es keinen Dreck mais il y aura geben quand wird même im des Himmel, gens qui vont aber es veiller wird Leute geben, die auch pour la dafür maintenance sorgen, de la propriété du damit royaume. der Königreich sauber bleibt. Ceux qui sont en train de négliger, tu Diejenigen, es content die seulement parce que je vernegligen. suis sauvé, je suis enfant de Dieu. Denkst nur, ich bin Nabatela kaka errettet, kobanga ich nzambe möchte sainteté na nur, ngai, oui, osala bien. meine Ehrfurcht Mais vor tu iras Gott au ciel bewahren, comme pauvre aber Lazare. du wirst im Himmelreich Est-ce que vous connaissez eintreten ça? wie der arme Lazarus. Il y a un homme Weißt du qui das? était enfant de Dieu sur la Es gibt terre. einen Mann, er war Diener Gottes. Le Mann jour où il Gottes, était mort, als er gestorben war, comme il était pauvre, weil er arm war, jusqu'au ciel on continue à bis l'appeler im pauvre Himmelreich Lazare. nannte man ihn armer Lazarus. Dis à ton voisin, je refuse. Sagt dein Nachbarn, ich Je verweigere. ne mourrai pas Und pauvre. ich werde nicht arm Et tu sterben. ajoutes au nom de Sag Jésus. im Namen von Jesus. Acclame Jésus. Klatsche für Jesus. Frère, Bruder, il y a un siècle à venir. es gibt ein kommendes Ne vis Zeitalter. pas seulement pour le présent. Lebe nicht nur für das Hier und Jetzt. Ça sera essentiel pour toi. Es wird nicht Sois wichtig sage. für dich. Sei weise. Sois sage. Sei weise. Vis
pour Lebe l'avenir. für die Zukunft. Pense à l'avenir. Il y a un Denke avenir. an die On appelle Zukunft. ça Es wird siècle Es avenir. wird eine Zukunft geben, der kommende Zeitalter. Dans ce Ewige siècle Leben. avenir, In diesem Zeitalter on a abrégé, on a dit seulement la vie éternelle, mais sagt je man vous so das explique un peu la ewige Leben. profondeur. Aber ich Dans möchte cette mal la die vie Tiefgründigkeit éternelle, il y a erklären. des In paquets diesem ewigen de Leben différents cadeaux gibt es par verschiedene rapport à ce Häuser que tu fais von aujourd'hui. dem, was du heute tust. Si tu négliges la Wenn du grâce das de Dieu, vernachlässigst, die Gnade tu Gottes, méprises les dons de Dieu dans und du ta vie. vernachlässigst die Gaben, die Gott dir gegeben hat, Tu négliges ton siècle à venir. dann vernachlässigst du auch dein kommendes Zeitalter. Tu seras Putzfrau Du wirst als Putzfrau enden im au Königreich. ciel. Im Königreich. D'autres risquent même de rater le ciel à cause de la négligence. Manche Menschen werden sogar das Königreich verpassen aufgrund Tu étais à ihrer l'église, Vernachlässigung. tu warst venais in à der l'église Gemeinde, tous les dimanches, kamst in die Gemeinde jeden les Sonntag, enseignements, tu les suivais. hast die Mais à Belehrungen cause de la bekommen, négligence et doch le aufgrund mépris des der dons et la grâce de Dieu, Vernachlässigung und der Verwerfung der Gnade Gottes, quand le Seigneur va venir chercher son église, wenn der Herr tu kommt, um die resteras. Gemeinde zu nehmen, wirst du et bleiben. quand tu resteras, Und wenn du bleibst, pendant 3 ans et demi de la 3 persécution, de la Jahre grande der tribulation, Verfolgung und des Stören, parce que le des Saint-Esprit ne Terrors, sera plus là, wenn der Heilige Geist nicht mehr da sein wird, tu ne sauras pas résister wirst du es nicht aushalten. Tentation. Du wirst der Verführung nicht standhalten können, qui aura lieu die stattfinden et tu wird. perdras ton salut. Und du wirst deine Et à la Errettung fin, tu vas te verlieren. retrouver en enfer. Und am Ende wirst du dich in der Hölle Ne fais wiederfinden. pas cette erreur. Tue diesen Fehler nicht. Alléluia. Amen. Alors j'ai encore écrit ceci pour toi, Also habe ich noch mal eins aufgeschrieben für dich, pour finir. um zu beenden. J'ai dit la deuxième raison, Der zweite Grund c'est lorsque nous vivons pour nous-mêmes ist, wenn wir für uns selbst leben et que nous ne voyons pas ceux qui viendront après nous. dass wir für uns selbst leben und nicht für diejenigen, die nach uns kommen. Vous voyez ça? Seht ihr das? Parents, Eltern, tu es en train de donner naissance aux enfants. du bist gerade dabei, Kinder zu gebären. Je vous signale que Ésaü était marié Und ich sage Avec euch, dass Esau plusieurs femmes verheiratet même. war. Mit sehr vielen Frauen parce qu'il sogar, était polygame. weil er polygam war. Il a laissé beaucoup d'enfants. Er hat sehr viele Kinder hinterlassen. Mais écoutez le langage d'un père. Aber hört mal, wie die Aussprache eines erwachsenen Je Mannes vais ist oder mourir. Vater. Donc, Ich werde sterben, wohin il ne damit? pense même pas à ses enfants. Er denkt Il y a des nicht an parents seine comme ça. Kinder. Es gibt so Eltern, ja? Il vit seulement pour lui. Er lebt nur Aza für champion ya sich. kobota. Er kann Mais sehr aza la viele souci à Kinder bana te kriegen, aber azobota. er sorgt sich nicht um die Kinder, die er gebärt. C'est ça la raison du mépris et de la négligence de plusieurs. Das ist nämlich der Grund der Verwerfung und der Vernachlässigung von vielen Il unter faut uns. penser à l'avenir de ta progéniture. Du musst an die Même Zukunft si toi tu deiner vas Kinder mourir, denken. mais tu Auch vas wenn laisser du quoi à stirbst, tes enfants? Was gibst du deinen Pense à ça, Kindern? ça doit être ton souci. Das muss deine Sorge sein. Nous allons lire ça dans 2 Rois. Wir werden das lesen Il y a une in 2. histoire dans 2 Rois qui König. va nous aider. Da 2 gibt es Rois eine chapitre 4. Geschichte, 2. König, On lit Kapitel verset 1 à 4, 2. von 1 On va voir. lesen wir. On va voir un frère insensé ici. Un serviteur de Dieu insensé. Ihr seht ja einen Diener Gottes, der wirklich nicht schlau gewesen Regarde. ist. Sieht. Une femme d'entre le femme de fils de prophète. Und ein Weib von den Weibern der Söhne des Propheten schrie zu Cria Elisa. à Élisée. Vous voyez ça? Schrie zu Elisa. Seht ihr das? Donc cette femme, Also diese Frau, son mari était un prophète, ihr Mann war ein Prophet, un serviteur de Dieu. ein Diener Gottes. Cette femme va crier à un grand prophète Élisée Diese Frau schreit zu einem großen Propheten namens Elisa en disant: und sprach: ton serviteur, mon mari, est mort. Dein Knecht, mein Mann, ist gestorben. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Und du weißt ja, dass dein Knecht Jehova Quelqu'un peut dire fürchtete. Amen. Sag Amen. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Und der Oh, Schuldherr ist gekommen, um sich meine beiden Knaben zu Knechten zu nehmen. Oh, Mosali ya Nzamba kufi, der Diener des Herrn ist gestorben. bato baniongo baye po bakanga bana ne na konti ya baniongo. Die Schuldherren sind gekommen, um die Kinder zu nehmen
im Wert der Schulden, die hatte. Est-ce que vous voyez ça? Seht ihr das? Qu'est-ce qui se passe ici? Was ist hier geschehen? Donc cet homme, Also dieser Mann, il vivait comme si lebte so wie la vie tourne seulement autour de lui. das Leben dreht sich nur um sich selbst. Il prenait des dettes, tout ça pour lui, pour s'en sortir. für sich selber. Mais ne pensez pas que si aujourd'hui je Aber meurs, dachte nicht daran, wenn ich mal qu'est-ce qui sterbe, arriverait à mes was enfants? wird meinen Kindern geschehen? Qu'est-ce qui arriverait à ma femme? Was wird Et meiner Taling Frau raté. passieren? Das interessiert mich nicht. Maintenant qu'il est mort, Und jetzt, da tot ist, c'est la femme qui souffre avec les deux enfants. leidet die Frau mit den 2 Kindern. Les créanciers sont venus arrêter les enfants. Und die Bazwa bana na Schuldherren, die konti ya Lyon. Pfänder sind gekommen, um die Knaben zu nehmen. Mais lui, il est déjà Im parti. Wert der Schulden. Und Il er était ist schon serviteur de Dieu, gegangen. il craignait Er war Dieu. Diener Gottes, Donc cela hat veut dire Gott qu'il est gefürchtet. parti au ciel. Das heißt, er ist im Himmel gegangen. Même si- Mein même Gott. si ce là qui est non, la Manche même Menschen chose. werden in den Himmelreich hineingehen. Ja, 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 ja. Ah, Gott. Ai, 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 ai. Ah. Même si un païen écoute cette histoire, il dit non. Auch non. wenn ein Heide das Mais Lola, on sagt, sait nein, que nein, c'est nein, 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 nein. Alléluia. Richtiges. Oui, Das ist wirklich dumm. il était un homme de Dieu. Il Er craignait war ein Dieu. Diener Gottes, aber er war wirklich, Mais il n'était pas sage. aber er war nicht weise. Il ira au ciel, Er geht ins mais il a laissé Himmelreich, des problèmes aber derrière er hat lui. Probleme hinter sich gelassen. Est-ce que tu veux mourir comme ça? Willst du genauso sterben wie er? Non. Nein. Verset 2. Vers 2. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Und er sprach zu ihr, was soll ich für dich tun? Dis-moi, Sage mir, qu'as-tu à la maison? was hast du im Hause? Elle répondit, Und sie sprach, ta servante n'a rien. Oh. deine Magd hat gar nichts. Ta servante n'a rien du tout à la maison Deine Magd hat gar nichts qu'un im Haus vase d'huile. Ah, als nur ein Krug Öl. l'homme Ah, de Dieu. Regarde ton Mann voisin, Gottes. dis-lui l'homme de Dieu. Sois sag moi deinem là-bas sur le bas, Nachbarn, femme de sag, Dieu. Femme de Dieu, Dis Frau femme de Gottes. Dieu. Frau Gottes. Donc, yo tiki kaka moi qui goulou et ma Und fout du à la hast nur noch ein Krug Öl zu Hause. Alléluia. Amen. Babli batika kisanga la yambo. Yo tiki Manche kisanga la lassen ein mafuta. Bündel Geld, aber du lässt nur ein Krug Öl zu Hause. Amen. C'est tout ce que cet homme de Dieu a laissé. Das heißt, alles, was er zu Hause gelassen hat, war dies. Donc il n'y a rien dans la maison. Das heißt, es gibt gar nichts mehr zu Hause. Il n'a même pas laissé de courses, les provisions, Er la hat nichts nourriture à la gelassen, maison. nichts zu essen, gar Mais il va nichts. le faire comment? Wie soll die bitte schön überleben? Il vivait pour lui-même. Denn er lebte nur für sich selber. Alléluia. Amen. Bien aimé, écoutez-moi ce matin, je vais Hört mir finir. gut zu, meine Geliebten. Ich möchte nämlich beenden. Ne méprisez pas ce que vous avez. Vernachlässigt Ne nicht, négligez was ihr pas habt. cela. Verwerft es nicht. Travaillez dans votre grâce, dans vos dons que Dieu vous a Arbeitet in donnés. eure Gnaden, die Gott euch En gegeben hat. sachant qu'il y a un avenir. Um zu wissen, dass es eine Même si Zukunft aujourd'hui gibt. tu n'es pas là, Auch wenn du heute nicht il da faut que bist. tes œuvres restent. Deine Werke müssen Il faut que les bleiben. maisons que tu as bâties restent Die pour tes heute, die du enfants. gebaut hast, müssen bleiben. Il Deine faut que Kinder, de l'argent de compte banque reste die pour tes Bankkonten enfants. sollen für deine Pour ton Kinder mari, si tu as laissé un bleiben. mari, si tu as Dein laissé une Mann, femme, deine Frau, il faut les laisser avec das ça. lassen damit. Tout ça, ça compte, frère. Das Ne dis alles pas, je zählt, suis Bruder. mort. Sag nicht, ja, ich bin Na, jetzt comme mes mamans, t'es tot. dans le cimetière. Oui, tu ne vas pas l'amener, mais tu dois Nein, laisser aber du musst es lassen für die Hinterbliebenen. à ce que tu as laissé. Für die Vous Hinterbliebenen. savez pourquoi? J'ai écrit encore quelque Wisst ihr chose à denn, la fin ici. warum, Pourquoi was tu ich dois mal faire ça? geschrieben habe? Warum sollst du das tun? Sagesse. Hört nochmal diese Weisheit. J'ai écrit ceci. Ich habe dies geschrieben. Notre Dieu Unser Gott est un Dieu ist ein Gott des relais, ok, et de la progéniture. Unser Gott ist der Herr der Fortpflanzung oder der Progenitur. Ne vivons pas pour nous-mêmes, Lebet nicht für uns selbst, mais pensons aussi à nos enfants. aber denken wir auch an unsere Nachkommen, an unsere Kinder. Vous voyez ça? Seht ihr Ça, das? c'est ton Dieu. Das ist dein Gott. Quand Dieu te regarde, Wenn Gott dich il ne voit ansieht, pas seulement toi. er sieht nicht nur dich. Il voit derrière toi tes Er enfants, sieht tes deine enfants, tes Kinder und die Kinder und die arrière-enfants. Kinder deiner Kinder. Il commence avec toi, Er fängt mit dir il an. te donne ça. Er gibt dir Il das. sait que si tu le travailles Er bien, weiß, wenn du daran tu vas arbeitest, laisser derrière toi ce qui est derrière toi. für deine Kinder geben. Après, lui aussi Und va die laisser. geben es Il weiter est comme und ça. geben es weiter. Und so ist unser Gott. Maintenant, si toi tu négliges ce que lui il t'a Und wenn donné, du das vernachlässigst, was er dir gegeben hat, il t'appellera
wird dich nennen, mauvais et insensé serviteur. ein dummer und sehr nachlässiger Diener. Arrière de moi. Geh weg von mir. Hinfort. Ce n'est pas nécessairement que ce soit quelque chose de grand. Es muss nicht etwas Großes sein. Écoutez, Hört zu. pour Esaïe, Für Esau c'était seulement war es nur un droit ein de Recht, naissance. das Erstgeburtenrecht. Il a négligé ça Hat dies vernachlässigt et il a tout négligé, und tout hat gâché. alles vernachlässigt. Er hat alles Tant zerstört. on a le baboyozo quand c'est l'aime. Nzambe faut pas s'engager paquet à mbongo comme ça na gérant ou bien pour na tiki la paix banana. deinen Kindern hinterlässt. Nein, Dieu ne donne pas l'argent comme ça. Gott gibt kein Dieu Geld te donne la einfach so. bénédiction. Gibt dir den Segen. Ça c'est la bénédiction, ce sont des paroles Das ist seulement. der Segen, es sind Worte. Seulement ce qui droit de naissance. Das ist Dieu nur t'a das donné. Erstgeburtenrecht. Das hat Gott dir gegeben. Maintenant, sur ces droits de naissance, si tu es Und sage, wenn du weise bist, mit dieser Gnade, die Tu du hast, deviendras das Erstgeburtenrecht, wirst du reich, tu auras des provisions, wirst des richesses que du tu vas laisser à tes Reichtümer enfants. haben, die du deinen Dieu fait Nachlass comme geben ça. kannst. So ist C'est Gott. ça ce que je peux l'appeler le Dieu des relais. Donc, Das nenne il t'a ich, donné parce qu'il sait que tu deswegen vas nenne ich laisser Gott ça. Tu vas donner comme la course à relais. der Toi, tu Gott vas courir, tu der cours, tu cours, Abkömmlinge. tu arrives à la fin, gibt nämlich tu dein laisses à Abkommen. l'autre. Ton enfant, ton fils, lui aussi. Gibt es nämlich deinen Papa, il va courir dans son Nachfahren. tour, après Und il der le Vater laisse. rennt und gibt es an seinem Sohn und so Ainsi de weiter suite. und so C'est weiter. comme ça que quand tu vas arriver au ciel, Dieu va te Deswegen, wenn du im Himmel montrer ankommst, maintenant wird cette der Herr vision. dir zeigen, Tu- diese il dit, Vision. vois ce que tu Und avais sagt, fait. siehe, was du getan Vois comment hast. c'est arrivé. Sieh, wie es Ton gekommen fils, ist. voilà, Und voilà. sieh, wie es dein Kind Bon weitergegeben serviteur, hat. Ein guter Diener. Entre dans la gloire Geh et dans in la die joie de ton Herrlichkeit, maître. in die Freude Amen. deines Meisters. Que Dieu vous Amen. bénisse, acclamons la Möge der parole Herr du euch Seigneur. segnen, wir klatschen für das Wort des Herrn. Lève-toi, lève-toi, nous allons prier. Erhebe dich, wir wollen beten. Nous allons prier, nous allons bénir Wir Dieu. werden